Zochitika za mudzimu Zimandidodomeza ine. Zochitika za mudzimu Zimandipatsa kaso ine. Zochitika za mudzimu Zimandidodomeza ine. Zochitika za mudzimu Zimandipatsa kaso ine. Zochitika za mudzimu zimandidodometsane, anthu onse a mudzimu amandipatsa kasone. Chikhalidwe chawo, machitidwe awo, machezedwe awo onse, mavalidwe awo onse, chedzero zawo zonse, sindayambira kuseka mpaka Koma zolwacho kwamva. Kani orundaiti amwene zana libanga adizi mphepo imene anandisambwaza pamenepo aulimesa kuduna kwati iwe ndine ndinatha bwana ndawapanga chibwezi nda mfumu iwe ndawapanga chibwezi ndi mdalangana Ndipo mwana amayankhula amayankhula ngati kuti kabwanji kantuma. Babaso ndamtaya. Ndio zoti mkazi amene akwatana zake ni ndani? Amwene machisai walaphawa. Ene ndi pamu. Ndo ndani? Ene ndi pamu la mani. Mwamve? Apa ndi paire paire. Eya kaja kwaira kaja. Zochitika za mudzimu Zimandidodomeza ine. Zochitika Afumu, za mudzimu afumu, Zimandipatsa kaso ine. kodi kulibe anthu kuno? Zochitika za mudzimu Mafuna madzi okumwa kuno. Anthu onse Tikambira kugwira ntchito muja popanda madzi. amandipatsa kasone. Afumu. Chikhalidwe chawo, machitidwe awo, machezedwe awo onse, Afumu, mavalidwe awo onse, chedzero zawo zonse. Afumu. Zimene ndifuna undipangire zifunika kulemba. Chabwino. Right. Chidule chake pa Chizungu ufuna quotation. Yes. Ndondomeko ya zinthu zimene ufuna kuti ugule. Inde. Chabwino. Ya. Mankhwala atu awa. Chinthu choyambirira. Mankhwala atu awa. Tikita. Kwambira kutini zikuona. Ija. Mwinaso magazi akuchepera. Imathandiza kumamuona munthu. Eya. Kwa izi zimene zandithandiza kuti ndionenso zinthu zabwino. Undiyiwalisa. Undiyiwalisa. Ndimafuna conference date. Conference date. Conference date yogonera munthu wa babanja. Iwe conference umayiziwa. Nasa ndi bedi yayikulu. Zimandidodomeza ine. Zochitika za mudzimu Zimandipatsa kaso ine. Chikumbutso. Chikumbutso. Sikani ndithu mama. Paja mmatsetsa mawu. Munabadwa choncho? Mwatija? Madandaulo tabata tasendera. Tasenderani. Ngani joy. Iya, izija zisiyeni. Ayi, sina zitengere twini. Nazitengera pamene pacha. Sinazitengere nangozisiya. Amene ndiye mafumu sitizitengera nkani. Ine nazo zoti uyu ayi palibe chimene akudziwa. Usadandaula nazo zimene zija. Zino mundiuze. Tabwaso ndidandaulo kunyumbako. Paja abambo anachokapo. Abdulrazak anachoka. Panopa akutha miyezi 3. Ndiye ndimafuna ndisuntheko kaye kunyumbako ndiye alamu andikaniza. Akukanizana kunyumbako? Sinang'amera zili miyezi yachuluka ndiye ndimafuna ndibwerere kaye kunyumba. Akuthamangitsane kale kunyumba? Ayi, sanandithamangitse koma Misiri! Chifukwa mukhoza kubwera kuno umadzakhala. Ndizotheka. Ndizotheka ka. Misiri! Uli ngati kwa mfumu ka, uli ngati kwa mfumu. Sizoti akhoza makhala ngati akudabwa iyayi. Kunoko ndi kwa mfumu kumabwera anthu osiyanasiyana, amabwera anthu kumadzakhala kuno. Inunso mukhoza kukhala. Sinangani mwavutika. Inunso mwavutika ka. Inunso mwavutika. Chamali, ineyo zabawo. Ine munthu ndimapanga zokuti azidya azibwera. Ineyo zabawo ase. Ndichakuti kapeza odi wenda kumwina bawo kusilali kudya mphenembe iweyo. Chamali, anjango ofanana ndi masankazi. Sapafika ndapasitwa galimoto kanyake ndotoni. Kazi munthu one wati mkazi wanali odwala kale wa misala. Misala yake siyongofuna amuna. Iwo ukukula sikana dala. Koma. Ba, ukuziwa? Iwe ngati mmodzi wa anyamata aneba ulikuzi. Kuyambira lero, wamva eh? Kazanga uja, napeza mkazi panopa. Ye mkazi ameneyoyo. Ofunika muzimpanga kodi. Kumpasa ule muyenerera ngati first ladies. Wamva eh? Ngambala tu olokorani tu olobaibuyi malonga kuti munthu ngati wapeza chinthu chadidi ndi wapeza mkazi. Pontho inu mwapeza mkazi, wapeza chinthu chadidi. Ndipo mkazi ameneyoyo ndionana kuti inuyo mukwenera kumpanga kava. Mamva eti? Ndimene ndikunenera kuti kumpanga kava mkazi ameneyoyo ndionati anyamata muzi muno ine aliyense amene muyandikire mkazi ameneyoyo muzeni ni mkazi wa big man. Ife asekirite aneba udu tinaphata basa zezo tinazipata basa. Mwauziretu anyamata achina ucheni achina chitini ndazi zaja muziratu kuna kuti kazi uyu ndi wa bwana mtundu. Kodi wamba kubera? Ndapivo wawa ndakupanga tu kuti ine ipi ine mwini chiro ndapasidwa mkazi komo osana sasafika ndapasidwa galimoto nkhani yake ndiyonto. Embekeza ndikuonese nyatwa, ndikuonese nyatwa ene. Nyatwa nyatwa ene? Ayi ndikuonese nyatwa. Ukulonga nyatwa nyatwa ene? Sauda ndinamwali oneka kuti namwali amene chimene ungamutindikire Sauda ali ndi mpata apa pamalo awiri pali mpata apa pa kuti kumuyandikira amatokusa masuwiti zina zake zero pamene papa wandimvetse kulonga fyedatu ndiye chimene mungapange wautsiretu anyamata anzako achina bubude achina ndani kunena kuti namwali amene mkazi wa big man. Don't touch. Osankhira kwini. Mkazi wake ndiwene akakuse switi. Kodi iwe ukunena zimenezo chifukwa chonena kuti iwe ndi goja. Malo mokulusa chikusa enda kakulusa switi. Iweyo kunena zezo chifukwa chonena kuti iwe ndi goja. Ukadakhala kuti iwe ndi mamuna mwemuna weniweni mamuna wa didi. Tikadakuona kuti shamwali umakwanisa kuphata basa. Kodi mali kuphata mabasa. Koma apa mawu wandilongerawo. Ine ndimadziwa zoti pakhale zizavuto kumeneko. Ine ndimadziwa ifuna anthu amene achatu ine sindaona bwino. Chifukwa ivininso anabwera angangawo ena ake amati auje nanga agogo ajabiru. Ndiwosokoneka mulukawo konse banja lawo lonse. Ine nadziwa zoti banja ili sililimba. Nadziwa. Amayimba foni. Nadziwa ine. Kuno kumukhozo mazakhala mosavutanso chakudya ndithu chilipo kuna timalima. Mukhozo makhala ndithu mosavuta mucha. Nditi tibwerera kaye tikaganize bwinobwino kuti pangamotani. Mubwerera ku mufuna mubwerera kuti kumudziko? Ayi, kunyumbako kaye aganizire bwinobwino, sinangabiri jaji ndovuta nde. Chifukwa tina abiri jabiri ndikhozo kamba naye. Ndikhozo kamba naye sanga ndivute tina amene. Iya ndiolongolola ndithu. Komatu ine ndimamupwetsa. Ine siwadzi bwana ndimamupwetsa amene uja abdula zake uja ndapwetsapwetsa kuna abwera agogo auji nankolo aja anganga jabiru napwetsa. Komano zochokazo simunapeze mwamuna wina chifukwa tu inu ndine tinakayamba kugwirizana atu pamene. Sinanga uyo inu mkazi tusainira makhala 3 or 4 months ali yekha yekha. Amesi nandiyitana rupa. Eh? Namva kuitana. Wakuitana ndani? Sina kuitana nipi. Oh. Sina kuitana. Koma kuchana pita kuchanda bwerapo. Nde ananditumira uthenga kuti amayi anje ngoyembekezera. Anabwera ulendo wake. Tapita ndikayi ndikupezani. Ndikupezani ngoko. Komano ndimupita ku inu tapita ndikayi kuseri uko. Nde mati ndikonze china cha? Tabwera ku. Tabwera ku. Kodi unakhaleka bwanji? Inu nkhani kumaona poyambira mwabva. Kumaona nthawi ndi malo oyambira nkhani. Nkhani imene ungamakambe pali uje. Kodi samuna ndituma? Ndiyeno ndanena zoti muzikamba nkhani panopo. Nakuza kuti uzandiuze panopo. Mesa nani ndi munthu apapo? Iwe opusa iwe. Iwe usamapange zimenezo. Iwe munanga pali munthu apa omova sonde ntsikana muzikakamba zoti amene ajato adali ndi mimba ndi zikugwirizana cha. Kuya. Ine pano chamwali. Alonga kuita pano. Chamwali ulipo? Ulipo. Muje mutu mu. Amwana kutamanga mabizi. Makala mabizi. Makala mabizi. Kwambira tepa njaku muli mabata ajija. Sinanga hapo ngoza ikawa tita. Fanoso. Ine makala mabizi. Mati bwanji buli. Ine pano kubwera kusenene ku bale anga pinthu cha mvura manika. Pali munthu nango adandipiya lidiyero. Akandipanga kuti mpaka kupanda masiku 4 or 5 tikumanizane kutambira dinyero zako ine ninatayira. Pano ndakhala pyanga munthu cha dinyero sakunditambirisa. Ndiye pano mbuya yako ule funa dinyero zache zaleni. Ndiye apa ndazibvunja kuti majombo ife asilamu timakhala mpanthu adidi mitima yatibi chisilamu chimatipangambo kuti simulalipire renti akuthamangisana ndimafuna ndipange chani ine pano chomwe ndabwera maingatete nkhafunambo ine tikabwera nabe taini ulipo unokhali pansi Mwana nakona ndikalikali kaza masowa wenu maikate nakateta cha benchi yako kumapeto. Akazi awa huyu amuoneka ngati kona kona choko. Katetesana kaye chipona basi tisakambe zakati ingati uzu choncho. Aiwe takhala chete waswa kuthenga koma ndikalikali kaka tuli ndikajisti Nenda kusowelani. Usionekane. Nena kambani. Chokambo chimabwera chikugwera kati basi kuti ndikambotishana. Eh? Mara. Mungu alikalika zipo. Makuno kulizipo. Katete. Kamala. Chani. Vitu vya didi vimbejiona. Washukira kutawa. Ngira nikaye musayabe. Anaweza mambo. Basi ni kuigia. Ngana agenda iti. Ngana agenda iti. Ngana kalibe. Ngana kalibe. Iya ine sindikuziwani. Ndabozekeza ndi awo. Sio pashopo pano ndabozekeza ndi nozolongolo ntino. Balide zimenezo kuoneka kulibe ntchito. Ulonga magondo tepa mukunyoze sambo kuti munthu wadidi. Ya nchekulo chanji chabale. Samalonyozese. Yankhulo chanji chabale. Muzanyozesa poteka. Nyozesa poteka ndili nomwe. Iya ya bale ndaona amuna. Na wawo kwa ya chanji. Ayi kwa kuno kuli apo koma chika kuti kudati chani. Mwanenga kuti awawa. Uzoneka mabuta. Chiyankhulo chanji chimakwera. Inu mbuya. Inu chiyankhulo chanji chimakwera. Ichi ndi chiyankhulo chimodzi mbauzira za ku Malawi. Ndikupempheni chinthu chimodzi. Katenga chamaronga kuti ine ndatopa. Sindikukufuna mubwere malo free. Mubwere kunyumba malo alipo. Inasozeka kana. Ine. Aya, bana bambo. Ine ndimakuona ngati ndinu anzeru mudzi muno panthu pokusankhani inu yofumu tinkaona ngati ndinu anzeru koma ndinu opanda nzeru. Chachitika ndi chani? Inu mesati mulamu wanga uja wabwera kuno. Iya, mulamu wanu sanabwere. Sanabwere kuno? Ah, kulibeko. Moti kuti tifufuze kokosi timpeza. Anandipeza kunena kuti wakuchokapo. Ndeno ine ndandamuzo zoti anabwera kuno ngati kwa ndani komadza kufotokozera. Ineyo sandifotokozera bwa. Iya, izo ndeza kubanja kwanuko. Koma yeye anabwera mutamva zoti iye wabwera. Inu munabwera kwa ine. Yeye anabwera ngati victim. Ndene sindingabwerekaye kwa inu. Komanso ujeni mulamu wako sutu afika kale kunoko. Sanabwere kunoko. Koma ine namuzo nena kuti zikatheka mukhozobwera kuno. Zikatheka zotani? Okay, ine namuzo nena kuti zikatheka akhozobwera ndizamusunga. Abwera kutiko. Achoka kwathuko abwera kuno kudzatani afumu. Kuno tuli masunga anthu osiyanasiyana. O masungaso anthu ochoka kubaya iso. Masungaso anthu ochoka kubanja kubwera kunoko ngati kwandani. Iweyo umangolankhula zinthu zopanda nazo mboni. Mwana wa ujeni mulamu wako suli ndikumusunga kuno yayi mwapa. Koma iye wakusunga koma mukumutani. Wafotokoza unena kuti uko kwanu kwakuchokapo. Ndene ndikumusunga. Akudinga zotanya musunga ngati ndani? Musunga ngati ndani wanu? Ngati mfumu chabwino koma ngati ndani wanu? Mbumba yanga. Mbumba yanu ndi mbumba yanu imene. Chani. Mululala atatu. Inu tayikani zinthu zipasi. Alibe ulemu. Alibe ulemu uyu. Ndilibe ulemuso wa chani inu pankhani imene iwolo za ulemu zozifunikira. Olo muli inuyo mungati bwanji. Azasiya katundu wacho wa mulama uja. Azasiya katundu wa mulama wacho ndi chani. Ndiye kuti alipo kale katundu anabwera kale. Mesa ali mukola kuja. Ndiye kuti akukhala kunoko. Mama uja nakwaza khala kuno. Mene zozo ndiye inu mukukana chana. Kwani ine ndakana ndanena kuti ndimusunga. Ndiye ndikukufunsa kuti inu mukusunga chabwino. Koma ngati ndani wanu? Ngati ndani wanu? Ngati mbumba yanu ndinu ankolo ake. Suja nakatunjira ulama kile chipinda mbali ya kuti akhale mbumba yanu. Ayi arume ujo khale kitchen. Iwe mufuna mukwatire inu munasangalala kuti mbali ndani. Iyeyo besa ndikhalidwe lanu imeneyo ndikhalidwe lanu. Basi mmangotelotelo ndikhalidwe lanu. Ndetiyeni tikatenge dzovala uko. Kukodza mulamu wanga adzuka. Angangochoka iye uja basi kungochoka. Ganyu fadzulo tiranyamula takapakiraso kumwe kunde tikatulutseso ganyu. Tiyeni akalipira tiyeni musayang'ane anthu mowaopseza apa pano. Eya, ndakupeza nosoba. Mbala wako ndani. Usazabangeso. Ine ndikafanya. Mwone ndani. Ndakhala ndati wandi muone. Shamwali wanga. Ndine mbala wako. Iwe ndiwe shamwali wanga. Ineyo. O ine ndikakaja mwali wako ineyo. Iwe tuzilangula bwino wako. Iwe nyumba mwene pano mukwenika ule mwose. Mwanimba nindi kazi. Waseti kumangolowa. Wasembalini. Kusemba sejani. Wasembalini. Iwe choka. Kusambalingi ndikukuuza kusambalingi ndezi chani. Ndikukuuza kuti nyumba mwaine pano mukuyeneka ulemu wonse. Ndili mkazi pano kufika gogoda ndichite kukuuza lowa kapena ayi. Koma anthu wopanda khalidwe mtundu wake. Munthu wosaganiza. Ayi, usakamangeso nyumba mwaine zimenezo. Ali kuti mkazi? Mkazi wakwendani? Utani? Kuti wasemba ali kuti? Ya. Ali kuti ndimuone. Iwe panopa ineyo panopa ndi mkazi panopa kuti alowe nyumba muja azakhale. Wandimva? Ndipo panopa sindikufuna zomangonditana. Poison, panopa ineyo. Wose nditana zina ngati mwana. Waronga wati usembe mkazi uzamulira mwenzi. Usonyeza unasemba. Wakuuza ndani. Wakuuza ndani. Iweyo wakuuza ndani. Sasa hiyo. Sudakwatire nayi kulongambo kuti kutokota basi miso wako kupata basi umeona ngati wasemba iwo kutokota kusenene kule wa poisoni iwe ndi poisoni iwe tendi kuuze tu kwani we iwe walephera kupha makosa muzi mubasi wati apa ndipangeza mbuya iwe koma ndakuuza nyumba wanga usazabwereso wanga wandiziwa iya inati iwe ine tendi kuuze inokungoti uyelekeze kundisandusa ng'ona munthu woyambira kumuja uzakhala iwe. Anayambitsa ndani chinakupangitsa zoti niyo mubwere mudzakamba nkhani imene ichayi pala chabija ninda Fangani chinepezo yamba ndikuti ndi ndani chinepezo yabiri chabira chakamba. Kodi mmaziona ngati kuti niyo mwakula mmudzi muno muli ndi authority mukhoza kupanga china chilichonse. Ayi afumu kaphwikeni afumu. Ayi munthu wakulu kwambiri mudzi monse muno. Maganiza bwinobwino tafulani iso tafulani. Anayambitsa nda tinangoimva ife kusi ndiye mutangoimva osangokhala nazo mu mtima mwanumo bwa anyamata amene watamazolowera nde nkhani imene ndinayimva dzulo akambirana anali pansi Mimi mchana mangu timangokamba zongocheza. Zongocheza ndi chani? Zongocheza makamba za mfumu, nkhani ya mfumu makamba yongocheza. Iniyo ngati muna mfumu makamba nkhani yocheza. Sina ngati machezera kuno ifeyo. Ndiye ngati mumabwera kuno, mumazacheza kumatenga nkhani kumatulutsa kunja. Kuti asiye zimenezi. Awa mfumu kuti asiye zimenezi. Choyamba akumbeka ya toilet ija. Sikufunika kumbedwa kuno ija. Ndama zingati. Akakumba toilet imene. Yakulere. Okay. Amene wasakufunira zoti azikasesa kumanda day. Iwewe. Uli ndi milandu kale kuno. Unaba makasu awiri akumanda. Iya mfumu afumu. Kodi Julius amalenga makasu aja? Basi okaya. Julius ndamina Julius ana mukumbukira ulendo uja munkana soti chimanga chaso. Nakumana naye luya akutuluka pa gate pa atiwanyamula zigule ndati ndione mmene mwali ananyamulatu zisono. Milandu yokhayo. Fine. Okay, fine. Musadzabwereso kumpanda kuno. Aya fumu aya fumu la Musadzabwere aya fumu iyi. Fuso. Chabwino tikumba toilet chabwino. Mumalizere. Ngati sokumba toilet mumalizeso lero lomwe. Apopo ine ndigwirizana naye. Mumalizere lero lomwe. Muzikhala anthu anzeru mukukula muziziganizira. Kodi kamaenda kunja kama kuzolowera na nyamatawo. Musati mwabwera kumpanda kuno nkhani imene mwamva kumpanda kuno kuitulutsa uko. Ayi amangoona ngati ndi size yanu anawo. Ife timalakwisa umano misiri yawo ngono komera. Iyayi nde mukumbe makasu aluko iwe misiri tapatse makasu mukayambeko. Message ndamene yambani mukarenge makasu uko. Akwana makasu anga. Mwapatsa aliyese imodzimodzi mashola aliyese swalenge yake. Mumalize lero lomwe. Zatheka zimene. Ndiye mundizamvenso zoti nkhani zakuno zatuluka zapita kunjaku. Ine nzakulodzani. Koma misiri ndamene amayambitsa soyo. Amayambitsa ndeuti chani? Amayambitsa ndeuti chani? Amangauza anthu mesa Mesa nkhani yakuno imene timakambirana kuno yatuluka bwanji kuno. Kodi misiri sanakambe kumene? Amesa name mazatuluka. Amati chani? Kuti mukantenga mlamu wabwino chabwino mpilisi wa mfumu. Kalengeni makasuko tamulondoleni misiri. Ndafumu uche mufoni mphe masasha alipo. Masasha ajaniso. Bwalo nguchisha maluwa. Ndati zokumba toilet eh? Kalengeni uko. Komanso bezi nakagwisa zojato. Hey, nakuita nani pano nkhani yacha? Nkhani imene timakambirana pano ndimene ndinakuita nani. Mukamaliza opanga za toilet ilo ndemubwere titi nkhani tanu tonso totonyesatu. Ndine afumu tikalipeni koma kuti nyenyeyo chine muzi muno mwazulungu siyani zinthu. Sina kunyanyaleni. Koma ndikuti kapangeni za chinthu za toilet uko. Mukamaliza inu ndine tiyamba kukambirana bwinobwino. Maleo khati ngomenya hafu, ina hafu inamalize mapo. Kaya sana muona kumene koko. Muzikhala anthu oganiza mukukula muzaziona. Mukukula. Kuti ndione panopa kuti nyumba imene ndikhala siya yaing'ono komanso analandula chifukwa ndakhala nawo nthawi yayitali ati ndikulire nditakambirana ndi anthu anakuti iyaya ndikuti akufuna kukweza mwaona monga mukuziwa zinthu zakwera panopa chilichonse chakwera mwaona ndiye ndati ndipanga bwanji tsono madamu ache ndimachitira manyazi amandipasa zambiri sandipasaso wailesi mwaona kumabe ndimafuna kuti mutakambirana nawo andiwonjeze eya ndite kukhala ndi kanyumba kabwino anakhala mafuta wozola ine amene mazola ine mkazi sangazole koma abangabwera afunika mafuta ena mtana ake ndizitenga afuna kudya afuna kusamba kuchapa zovala zabwino eya chabwino ndiye nditu kapangeni zimenezi mwanatu ndikazi Chikhalidwe chanji cha anthu chomwe sungachipezemo anthu akuba ali mbwembwembwe anthu achilungamo ali mbwembwe. Pita na mfumu ndiwafuna mfumu pamudzi ndimafuna inuyo kuti chani inu mese munkakana zoruyani ndiye mese inu munkakana zoruyani kuno mundivaru misi mumafuna zolongolola bwanji mwanawe sikuliso ndimafuna zolongolola afumu mundiva iwe iwe tikhandule mwamba Zochitika za mudzimu zimandipatsa kaso ine zochitika za mudzimu zimandidodometsa ine zochitika za mudzimu. Zimandipatsa kaso ine zochitika za mudzimu zimandidodometsa ine zochitika za mudzimu zimandipatsa kaso ine zochitika.